Bonjour, bon après-midi, bonsoir pour la 17e leçon Learning French with no stress. Aujourd'hui, nous allons parler les animaux de l'Afrique et aussi des verbes. Alors, nous allons commencer par la description. Le premier, le chameau, camel. Le zèbre, zebra. Le rhinocéros, in English, rhinocéros. Un éléphant, elephant. Un tigre, tiger. Une girafe, giraffe in English. Maintenant, nous avons d'autres animaux d'Afrique sur cette page. Alors ici, un alligator in English, alligator. Nous avons ici un hippopotame, un hippopotame, hippopotamus in English. Snake, serpent, ici. Nous avons aussi des singes, singes. Monkeys, singes. Et nous avons aussi des lézards, lézards, lizard. Et nous avons une autruche ici, une autruche, ostrich, autruche. Maintenant, nous allons faire les verbes. Je rampe, I crawl. Je glisse, I slide. Je grimpe, I climb. Je danse, I dance. J'écoute, I listen. J'entends, I hear. Je sens, I smell. Une phrase, je sens les fleurs. I smelling the flowers. Je touche, I touch. Je goûte, I taste. Une phrase, je goûte la pizza de ma grand-mère. I taste the pizza of my grandmother. Je donne, I give. Je reçois, I receive. Je reçois des présents, I receive present. Je remercie, I thank. Maintenant, nous allons faire quelques phrases. Les serpents rampent dans la terre. The snakes are crawling in the dirt. Une autre phrase. J'entends le barrissement des éléphants. J'entends le barrissement des éléphants.
Maintenant, nous allons parler de la girafe. La girafe, ici, elle a une langue de 10 pouces de long. 10 pouces de long, la langue de la girafe. La couleur est bleu et noir pour se protéger du soleil. In English, the tongue of the giraffe is 10 inches long and they are blue and black to protect them from the sun. La girafe a un long cou. La girafe peut courir jusqu'à 35 milles à l'heure. La girafe peut courir jusqu'à 35 milles par heure. 35 milles à l'heure. The giraffe can run 35 miles per hour. Eh bien, voilà les animaux de l'Afrique. S'il vous plaît, répétez le vocabulaire, les verbes, et je vous remercie. Thank you pour la prochaine leçon, for the next lesson. Bye bye. Have a nice day. Merci.